Nyob zoo ib room phooj ywg, room niam room txiv, room phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv dab neeg Hmoob rov qab los tham txog zaj dab neeg Moj Txiv Kuav thiab huab tais Nyav nkawd txoj kev sib ntaus sib tua. Yog li no, thaum Moj Txiv Kuav rau siab nro mus kawm txuj, kawm kev sib ntaus sib tua, kev ntaus Lauj Xeeb, kev ntaus Lauj Kawb, kev kawm txuj kawm ci nrog Nyav sib ntaus sib tua. Nws mus kawm tau peb lub xyoos los txuj ci tseem tsis tau tag, tiam sis tos nws lub vaj lub tsev los yog nws lub zej lub zos. Yog li no, ua rau ntxhov quav niab muaj kev sib cov nyom los yog kev quaj nruag raug huab tais Nyav tuaj sau se txhua txhua lub hli, txhua txhua lub xyoos. Thaum tuaj sau ib lub hli twg tuaj sau ib tug neeg, ib lub hli twg tuaj sau ib tug neeg. Thaum no lauj ces ib txhia nyob tsis taus hauv lub zej lub zos li lawm, ntshai txog huab tais Nyav tuaj sau se, tiam sis xeev laus tsis pub sawv daws khiav li. Thaum no sawv daws hais tias, txiv xeev laus, peb nyob tsis taus hauv lub zej lub zos no lawm, peb yuav khiav, yuav mus nkaum huab tais Nyav, tsis pub huab tais Nyav sau peb tej tub tej ntxhais lawm. Thaum no sawv daws sau zog tuaj sib tham, tus quaj li cas los muaj, tus hais li cas los muaj. Tiam sis txiv xeev laus hais tias, nej muab xav mas, nej yuav mus qhov twg? Nej txawm mus nkaum hav zoov los mus tsis dim na, nej txawm mus rau lub zos twg los tam sim no txhua txhua lub zej zog ces raug huab tais Nyav sau se tag nrho lawm. Yog li no, nej txhob mus es peb sawv daws nyob, peb sawv daws nyob pheej txoj moo tid. Yog nej mus lawm, thaum no yuav tsis raws li huab tais Nyav cov lus hais rau peb, ces huab tais Nyav yuav tsis tseg peb. Yog li no thov nej hlub kuv thiab nej hlub rooj niam rooj txiv sawv daws thiab, es sawv daws lam nyob, es yuav li huab tais Nyav hais, ib lub hlis peb sau ib leeg xwb. Ob, thaum zoo li no ces cov pej xeem los yog cov niam cov txiv sawv daws yeej yog tau quaj, tau ntshai, tau txhawj txog sawv daws tej me tub me nyuam. Ces kev ib lub hlis no sau ib tug lauj, ib lub hlis sau ib tug. Ces ob, thaum no sawv daws mas ntshai thiab sawv daws mas nyuaj siab tshaj plaws, quaj nruag txog yim twg sau txog yim twg lawm ces yim ntawd quaj nruag xwb, sau txog yim twg ces yim ntawd quaj nruag ua rau lub kua muag los lub ntshav muag tawm. Thaum no tsis muaj leej twg yuav pab tau li lawm. Ces Moj Txiv Kuav tseem rau siab nrov kawm txuj kawm ci xwb, kawm tag peb xyoos lawm, tseem tshuav peb xyoos thiab. Ob, yog li ces thaum no huab tais hauj sam hais tias, Ob, nim no Moj Txiv Kuav lauj, tam sim no koj kawm tsis tau tiav li tab sis mas tom koj lub zej lub zos ces raws li kuv paub ces yeej yog ib qho uas teeb meem loj tshaj plaws li lawm na. Ces ob, Moj Txiv Kuav hais tias, Txiv hauj sam, yog tias teeb meem loj es yog ua li cas lawm? Txiv hauj sam tias, Txij li thaum koj tuaj txog tav no lawm ces ib lub hli huab tais Nyav tuaj sau se sau ib tug neeg, ib lub hli sau ib tug neeg hauv nej lub zog na, ces ua rau txiv xeev laus los yog koj niam koj txiv los yog tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm ces yeej yog tau kev quaj tsis muaj siab mus ua noj ua haus li lawm. ces koj rau rau siab kawm seb koj puas mus pab tau. Ces yawg thiaj li xav, yawg tias yog li no ces ntshe kuv yuav mus tsev rau mus saib seb lawv noj li cas nyob li cas, kuv txhawj xeeb kuv niam kuv txiv heev li. Xyov tuaj tau ob peb xyoo no lawm, ntshe kuv niam kuv txiv los laus lawm, ntshe yuav ua tsis tau noj lawm los xyov yog lawv txhawj txhawj kuv tias xyov yog kuv ciaj los kuv tuag lawm, lawv kuj tsis paub lawm. Yog li ces kuv mus saib. Thaum no los txiv hauj sam hais tias koj mus ces yuav qhaj rau koj txoj kev kawm, koj mus ces mus txog muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ces koj yuav tsis tuaj lawm, ces koj txhob mus. Ua no ces txiv hauj sam tsis pub yawg los thiab lauj. Ces Moj Txwv Kuav tsis tau los li thiab, Moj Txwv Kuav los ib tug mloog lus tshaj plaws li thiab, ces Moj Txwv Kuav thiaj li tsis los thiab. Thaum no kawm kawm ua tiag ua kawm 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 kawm, ces kawm ib xyoo ntxiv, ces ib xyoo no lawv twb nyav twb tuaj keev li 12 leeg lawm, ib xyoo tuaj keev 12 leeg lauj. Ces lub zos ces mab mam kiv puag ncig los, ces ua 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 ces thaum no yawg Moj Txwv Kuav hais tias, txiv hauj sam lauj, nyuaj kuv siab heev ces cia koj nyob, kuv dhia dhia rov qab mus saib seb lawv nyob li cas noj li cas rau. Txiv hauj sam hais tias, yog koj mus los koj mus, tab sis mas koj mus rau tim lub zos tid na, muaj ib lub zos nyob tsis deb os, lub roob no ntxeev los sab nraud ces muaj ib lub zos nyob nraud thiab. Ces koj mus qhov no rau lub zos nraud mam li mus nraud mus. Tiam sis yog tias koj mus lawm ces ntshe yuav qha rau koj txoj kev kawm na me tub. Yawg hais tias, yog koj tsis pub kuv mus no yuav ua li cas, kuv txhawj xeeb heev. Hais hais ces txiv hauj sam hais li no lauj, txiv hauj sam paub hais tias muaj ib lub zos nyob rau sab tid, sab roob nraud xwb. Lub zos nraud nws tsis coob pes tsawg, tiam sis muaj ib nkawm niam txiv zaj nab nyob puag saum qaum ntuj, ces zoo hnub zoo nyoog los yog, rau yog hais tias lawv diaj zeb tuav co ces nkawm zaj nab ntawd dauv ko tw, muab ko tw khi rau puag saum rooj ntug, ces dauv lub taub hau los noj tib neeg lauj. Ces thaum no cov tib neeg ntshai ntshai ces tib neeg khiav tag, ces thiaj li muab ib tug ntxhais ntxawm yog Xeev Laus, Xeev Laus tus ntxhais ntxawm kaw rau hauv lub yias, ho muab ib tug kaw rau hauv lub ru. Ces thaum no txiv hauj sam paub hais tias muab tus ntxhais kaw li ntawd lawm ces yuav tsis muaj leej twg mus rau lauj. Ces txiv hauj sam thiaj tias koj mus qhov no rau lub zos sab nraud, es koj mus seb puas pom neeg li cas no ces koj rov qab los na, koj txhob mus ntev na me tub na. Rov qab los rau siab kawm koj tej txuj tej ci kom tiav, koj yuav mus pab tib neeg. Yawg thiaj li mloog li txiv hauj sam hais, yawg thiaj li mus txog rau nraum lub zos nraud, yawg mus ib tav su xwb kuj txog ntua nraud lawm. Ua li cas mus txog me qaib npua quaj zig qees, qab vag tsib taug, ib txhia qaib npua twb tshaib tshaib plab twb tuag lawm thiab, tseem tshuav ib txhia qaug zuj zig rau ub rau no, me nyuj me twm quaj zig qees qab zej hauv zos. Ua li cas tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg li lauj. Ces Moj Txwv Kuav thiaj li ncig rau ub rau no seev seev hu hu tias, kwv tij Hmoob, nej dua twg tag lawm es ua cas tsis pom nej li lawm? Es yog nej mus ua liaj ua teb los yog nej mus dab tsi lawm es qaib npua yuav quaj zig qees li no xwb? khob khob ub khob no hais hais lus qw qw hu hu mus txog rau ntawm txiv xeev laus lub tsev ces txiv xeev laus thiaj li muaj ob tug ntxhais ces muab kaw rau hauv lub ru thiab lub yias lauj. Ces ob tug ntxhais thiaj tias, Leej yawm dab, koj yog neeg los yog dab es cas koj ho rau qw qw ho tham tham lus ntawm koj? Los yog koj yog dab es ua li ko wb ntshai dhau lawm lauj. Thaum no ces Moj Txiv Kuav thiaj hais tias, Ub, kuv yog neeg hos, kuv yog neeg tab sis mas kuv los puag sab nraud puag tim lub pob tsuas loj loj tid los, es kuv los saib nej xwb, los saib nej lub zej lub zos nej nyob li cas lawm. Es yog li no neb yog neeg los yog dab thiab es neb ho rau nyob hauv ko? Ub, wb yog neeg hos tab sis mas wb niam thiab wb txiv muab wb kaw rau hauv no ces lawv khiav tag lawm na, ces xyov lawv mus rau qhov twg lawm lauj. Ob, yog li ces thiaj tias yog neb yog neeg no ces kuv mam li qhib neb no ces Moj Txiv Kuav thiaj li muab lub ru thiab lub yias ntawd cem hlo ces ua cas ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ho, ob tug me kab lias mas tom txig nko ho ntsej muag dawb paug xwb lauj, caj npab pham npoob xwb ces Ob, yog tias ob tug leej muam, yog ua cas nej lub zej lub zos no ho rau ntsiag to li no, tib neeg khiav tag, me qaib me npua quaj nrog qees xwb, yog vim li cas? Ob tug thiaj hais tias, Ob, leej yawm dab lauj, peb lub zos no ces muaj ib khub niam txiv hnab loj loj ces rau yog hais tias peb cuab qaib cuab npua los yog zom zeb tuav cos ces nws hlauv kiag ko tw puag taub hau puag saum qaum ntuj los ces los muab tib neeg noj na, ces peb nyob tsis tau, tsis muaj leej twg yuav tua tau li ces peb thiaj li ntshai dhau lawm ces niam thiab txiv lawv khiav tag ces lawv thiaj muab wb kaw rau hauv lub yias thiab lub ru no, es lawv mus tsuag tsuag mus tau tus chaw lawm ces lawv mam rov qab tuaj tos wb no. Ob, yog hais tias Moj Txiv Kuav thiaj hais tias, Yog li no lub sij hawm twg nws thiaj tuaj? Nkawd hais tias, Leej yawm dab, tsuav yog hais tias peb pub qaib, cuab qaib cuab npua los yog diaj zeb tuav cos ces hlauv hlo tuaj ntag na. Tuaj ib tug los tuaj ob tug, hlauv hlo tuaj ces tuaj ib tug, tab sis mas ib zaug tuaj ib tug li na, yog txiv tsis tuaj ces niam tuaj, niam tsis tuaj ces txiv tuaj. Ces nws hais tias, Yog li no ces neb tuaj ne, tuaj mus rau qhov twg? Tuaj ces hlauv hlo tuaj ces tuaj poob thav rau tim lub nyuam roob es ra hlo tid na. Ces nws mam li lub taub hau los hlauv hlo yav caj dab rau tid ces mam li muab tus nplais cev loo tuaj nqug peb cov neeg nyob rau hauv tej zej zog no. Ces ua rau peb ces ntshai tshaj plaws li na, nyob deb npaum twg los yeej tsis tau li. Ces peb thiaj li khiav tag lawm cov niam cov txiv. Yog li ntawd ces ob tug muam neb, kuv mus nyob tid na, es neb diaj zeb tuav cos na, neb tuav cos thiab neb ho zom zeb thiab, neb cuab qaib cuab npua saib puas tuaj. Tuaj no ces kuv mam li xyuas nws. Thaum no lauj, ob tug muam tias, Ub, leej yawm dab, tsis tau, koj ua li ntawd ces tuaj ces yuav muab wb tom thiab yuav muab koj tom ces wb tsis pub, wb tsis ua li ntawd. Moj Txiv Kuav thiaj hais tias, Txhob ntshai, tuaj kuv yeej yuav tsum tua kom tau xwb. Puas yuav tua tau mas leej nus? Moj Txiv Kuav hais tias, Tau xwb xwb. Neb kav tsij diaj zeb tuav cos na, yog thaum twg yog hlauv hlo saud tuaj ces neb nkag plaws rau hauv lub yias, neb muab yias thiab lub ru khwb kiag neb na, ces kuv mam xyuas xwb os. Ua li ntawd mas yog li no ces Moj Txiv Kuav thiaj li mus nyob kiag tim lub roob ntawd, mus xov kiag tau ib lub chaw. Ces Moj Txiv Kuav tias, Neb zom zeb lauj thiab tuav cos thiab neb cuab qaib cuab npua lauj. Ob tug muam ces nkawd thiaj li cuab npua nrov nrov tag nrho, cuab qaib cuab zom zeb li lawg li lawg, tuav cos ob peb sas cos xwb ces, hu yuv, Ntsia kiag pem ntuj ces rau nti saud los lauj, hlauv hlo tib tug mas loj li loj luaj nkaus kav tham lab saud los ntag. Los txog ntua ces caj dab teem nkaus rau ntawm lub caj qaum roob ntawd ces tab tom muab tus nplaig hlauv hlo lub qhov ncauj rua kiag tuaj rau tim tsev tim zos tim no ces nkawd tib tsaug nkag plaws hauv yias thiab hauv rub lauj. Ces tsis pom nkawd lawm ces lub qhov muag mas hlaws hlo luaj nkaus lub ntim ho tib tug mas txaus ntshai tiag tiag, nplai mas loj li loj luaj nkaus ib xib xwb ntag. Moj Txiv Kuav thiaj li rub rhe Moj Txiv Kuav lub ntsig lauj xeeb tib teg tus zaj nab ntawd taub hau ua nws tawg nroog txaws, ces tus nab ntawd cia li teb ntsuj yeem caws nkaus lub taub hau rau saud, lub caj dab caws nkaus rau saum ib nta ntuj. Ces ces Moj Txiv Kuav thiaj li khiav loo mus rau tim qab rua lawm ces nkaum kiag tim lub nyuam qab tw rua nyob ntawd ces Moj Txiv Kuav nkaum kiag ntawd. Ntsia ces ib pliag caws caws saud ces hlauv hlo ko tw plam plaws puag saum qaum ntuj ces nrov vwj lo lub nrov poog chev tag nrho ib zeeg tiaj ces tus nab mas loj li loj ntev li ntev lauj. Ces Ntxawm thiab Ntxawm hlob Ntxawm yau nkawd thiaj li, Moj Txiv Kuav thiaj los hais nkawd ces lawv thiaj tawm tuaj mus saib. Ces ho tus tom tom peb cov neeg ces yog tus no tiag leej yawm dab, koj mas yog ib tug uas muaj txuj ci tshaj plaws tsis muaj leej twg tua tau na. Peb cov neeg nyob hauv zos no ces thiaj twb mus hu cov tub muaj txuj muaj ci tua ntaj tua neev los yog tua xub vos tuaj tua tag, tua tsis tau, tuaj ces tus zaj no muab noj tag xwb. Koj mas yog ib tug muaj txuj tshaj plaws na, yog li ntawd ces hnub no peb tua tus no lawm tab sis tshuav ib tug thiab os, tseem tshuav tus niam thiab. Ces tag kis koj rov qab tos seb tus niam puas nqis los es koj tua dua seb puas laib. Yog laib lawm no ces peb nyob lub zej lub zos no tej zaum nyaj yuav nyob tau, yog tias tua tsis tau no ces tej zaum peb yuav nyob tsis tau na. Ces ntshe yuav kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj tos wb hnub twg ces peb yuav khiav lub zos no lawm. Moj Txiv Kuav hais tias txhob txhawj ob tug muam, kaj ntug na, hmo no peb pw no mas kaj ntug tag kis mas neb rov qab mus diaj zeb tuav cos dua mas kuv mam li tua, tuaj no ces kuv mam tua na. Ntshai tsam tsis tuaj lawm xwb. Ntxawm hlob thiab Ntxawm yau nkawd tias tuaj xwb xwb li lauj, tsis tuaj mas tsis hais li lauj. Ces lawv pw ib hmos, tag kis kaj ntug ces hnub tawm plaws qab ntug nrag iab xwb ces Moj Txiv Kuav rov qab mus zaum ntua tim yawg lub chaw, tim lub me caj qaum roob lauj, ces ua lub nyuam roob rua ces Ntxawm hlob thiab Ntxawm yau nkawd tuav cos sa cos ntwg ho nkawd diaj zeb tuav cos cuab qaib cuab npua nrov nrov ces ntuj raus ntais pem ntuj ces saib ces hlauv hlua saud los tiag lauj, taub hau los khaum nkaus rau ntawm lub nyuam caj qaum roob ntawm tw tsua ntawd ces qhov ncauj rua u rau tim zos ntag lauj. Ces yawg thiaj li, Moj Txiv Kuav thiaj li rub loo yawg lub zog, lub ntsig lauj xeeb tib teb ua nws taub hau tawg nroog ntxawg, taub hau caws nkaus rov qab saud, hlauv hlua poob nrov poog los ces puv nkaus tiaj thiab los ruam kiag ua ntej ntawd thiab niag txiv thiab ces tib pawg mas siab tsis siab, ob tug mas loj li loj lub nplai mas ntxhib khuav ho, ib mas rua hais tias ua ntses reeg xwb ntag ces Ntxawm hlob thiab Ntxawm yau nkawd mas zoo siab tas nrho ib sim neej li. Nkawd cia li nyiag nyiam kiag Moj Txiv Kuav thiab lauj. Ces Moj Txiv Kuav los yog ib tug uas zoo nraug tshaj plaws thiab. Ces Moj Txwv Kuav hais tias, Nej lub zos no ne, tas li no lawm los tseem tshuav qhov twg thiab Xwm Txheej na? Ob, peb lub zos no ces tag li no lawm lauj, muaj ob tug nab no xwb, ces yog koj tua tau ob tug nab no lawm ces tej zaum nyaj yuav tag lawm. Ces Moj Txwv Kuav thiaj li nrog nkawd nyob ib chim noj tshais tag xwb ua cas xeev txwj laus, txiv xeev laus lawv thiaj li tuaj txog. Txiv xeev laus thiab cov tub paj tub qhia thiaj tuaj txog lauj. Tuaj txog ces ua cas pom ob niag nab mas tuag puv nkaus tiaj lauj, thoob plaws ntawm lawv qab zog ntawd nrad mas puv nkaus tib pawg mas tsis paub hais. Twb niag txiv ces twb mam ntsis tsw lwj rawv lawm, ho yoov mas ya ntog nqeeg xwb, ho tus niam ces ntshav tseem liab ploog. Lawv mas ntshai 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 lawv sib tw khiav. Ces ntxawm hlob thiab ntxawm yau nkawd tias, Txhob ntshai txhob ntshai txiv, twb yog muaj ib tug leej yawm dab tuaj txog ntawm peb lub zos no na, ces tuaj khob khob ub khob no ces wb thiaj li hais tias yog neeg los yog dab no ces nws tias nws yog neeg no ces nws thiaj li los nrog wb nyob ces tham tham pem ces nws thiaj tias yog ua cas peb lub zej lub zos no khiav tag ntsiag txiaj li no, qaib npua quaj nrog qees xwb. Ces wb hais tias yog muaj ib khub niam txiv zaj nab nyob puag saum qaum ntuj nqis los noj los sau se los noj peb lub zej lub zos no cov neeg, nej thiaj khiav tag lawm no ces tus leej yawm dab ntawd thiaj li muab kom wb zom zeb tuav co ces tus zaj no nqis los ces thiaj muab ib khub niam txiv zaj no tua tuag lawm. Ub, yog li tus tub ko mus rau qhov twg lawm? Nyuam qhuav mus dhau plaws ntawd tod lawm. Yog li ces khiav mus caum tub mab tub qhe. Tub mab tub qhe sib tw dhia pais caum txog ntua tod. Tus me tub, tus me kwv, koj txhob mus, es rov qab mus tom tsev, xeev laus hais koj no. Nws hais tias, Ub, kuv muaj hauj lwm maj ces ntshe kuv yuav rov qab na, tej zaum kuv yuav tsis tos nej, kuv yuav tsis mus ntsib xeev laus. Ub, tsis tos li ho, xeev laus tias kom koj mus ntsib xeev laus xwb, yog koj tsis mus ntsib mas tsis tag li. Yog xav xav, ub, pam xeeb yog txiv xeev laus lawm, hais lawm ces yuav tau mus lauj. Yawg thiaj rov loo nrog pab tub mab tub qhe ntawd los txog ntua tom tsev no, txiv xeev laus nyob tib tug hwj txwv kom nyo. Nim no txiv xeev laus tias, Nyob zoo me tub, koj nyob qhov twg tuaj? Moj Txwv Kuav tias, Nyob zoo txiv xeev laus, kuv ces yog Moj Txwv Kuav na, kuv nyob lub zos puag tim, nyob qhov no ntsia nroov puag tim npoo ntuj tim sab nraud kiag na. Ces kuv nyob puag tid tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv hais tias nim no huab tais Nyav siab tsis zoo, huab tais Nyav tuaj sau se peb tej neeg tej niam tej txiv tej nkauj tej muam. Ces ib lub hlis no yuav sau se li ib tug neeg no ces kuv thiaj li tuaj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tso kuv tuaj kawm txuj kawm ci. Ces kuv tuaj kawm txuj kawm ci, tiam sis kuv twb tuaj tau ntev lawm, ces tsis paub hais tias tom vaj tom tsev xyov lawv ua li cas lawm. Ho nej lub zej lub zos no los ib tug kuv tus xib fwb uas txiv hauj sam hais tias kom kuv los saib nej lub zos no no ces kuv thiaj li los saib, cas los txog ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, tsis muaj ib tug neeg li, qaib npua quaj zom zaws, qab vaj tsib taug ho nyuj twm ces quaj zom zaws, tsis muaj leej twg pub. Kuv thiaj li qw qw hu hu ces thiaj li hnov koj ob tug ntxhais teb, ces kuv thiaj li los nrog koj ob tug ntxhais tham tham ces nkawd thiaj tham hais tias nej lub zos no muaj ib khub niam txiv zaj nab nyob saum ntuj nqis los sau se thiab los noj nej cov neeg coob heev lawm, ces nej thiaj li khiav lub zos no lawm. Yog li no nej khiav mus rau qhov twg lawm? Ces txiv xeev laus tias, Me tub, zoo siab tshaj plaws. Ib khub niam txiv zaj nab no ces muab peb cov neeg noj coob tshaj plaws li lawm na. Ces peb Tej tug ces muab niam noj tshuav txiv, tej tug muab txiv noj tshuav niam, tej tug muab niam thiab txiv noj tag tshuav me tub me nyuam, tej tug muab me tub me nyuam noj tshuav niam tshuav txiv, ces peb quaj ntsuag ntshav muag lo rau ib khub niam txiv no zaj hnab no xwb. Tab sis hnub no zoo siab yog hmoov dab tsi thiaj ntsib koj ua me nyuam, koj tseem tua tau ib khub zaj no tuag lawm. Ces hnub no tsis muaj dab tsi na, koj txhob tsam maj mus tsev. Hnub no mus tos peb tej poj niam me nyuam los rau kaj ntug tag kis peb yuav muaj ib me pluag mov ua kev zoo siab rau koj. Koj txhob maj mus na. Ces Moj Txwv Kuav hais tias, Txiv xeev laus, tej zaum kuv yuav maj mus. Ub, tsis tau, tsis ua li ko na. Ces ua ces Moj Txwv Kuav yig tsis dhau txiv xeev laus lauj, ces thiaj nyob hnub ntawd lawv thiaj mus tos lawv tej poj niam me nyuam lub zej lub zos los nyob nrhu nrooj li qub. Ces sawv daws mas zoo siab tshaj plaws, leej hlob tus yau los tuaj saib Moj Txwv Kuav, tuaj nrog Moj Txwv Kuav tham, tuaj ua Moj Txwv Kuav tsaug. Hnub ntawd ces lawv thiaj li npaj ib tug nyuj ib tug twm los tua ua kev zoo siab rau Moj Txwv Kuav lauj. Ces lawv thiaj li muab dej muab cawv los haus quaj npwg haus quaj npwg lauj. Peb hnub peb hmos ces ua zoo siab rau Moj Txwv Kuav ces xeev laus hais tias, Hnub no zoo siab ntau na Moj Txwv Kuav, koj yog ib tug me tub uas tshaj lij thiab muaj txuj muaj ci tshaj plaws. Khub zaj no kuv twb mus hu coob leej coob tug tuaj tua, xuas ntaj tua los tsis to, xuas hneev tua los tsis to. Ces twb muab cov tub txawj tub ntse, cov uas keej keej no tom tuag tag lawm thiab. Yog hnub no koj tuaj muab tua laib ces kuv hais no na, koj yuav nyiaj yuav kub los kuv muab rau koj, ho koj tias koj yuav ntaub yuav xov los kuv muab rau koj, yuav dab tsi los kuv muab tag nrho na. No lauj, ces yog hais tias, Moj Txwv Kuav hais tias, Tej zaum kuv yuav tsis yuav txiv xeev laus, kuv pab dawb paug rau nej, nyiaj thiab kub los kuv tsis yuav, ho koj muab dab tsi los tej zaum kuv yuav tsis yuav na, kuv twb pab tau nej lawm ces tsuas yog nej los nyob hauv nej lub zos no kom nyob nyab xeeb, kom muaj kev ua noj ua haus los tu me tub me nyuam, los tu nej tej tsiaj tej txhu, yuav los tu nej tej qoob tej loo, es kav tsij rau siab ua noj ua haus xwb. Yog hnub twg yog tias muaj dab tsi tshwm sim rau nej los nej nco ntsoov tuaj nrhiav kuv, kuv mam li tuaj pab nej. Thaum no lauj, txiv xeev laus hais li cas los yawg tsis kam yuav. Ces cov kev txwj laug nees uas coob, cov laus coob leej coob tug kuj hais tias, Hnub no me tub Moj Txwv Kuav na, koj yuav tau yuav li txiv xeev laus hais no. Ces hais mus hais los lauj, txiv xeev laus hais tias, Yog li no koj tsis yuav nyiaj thiab kub no, nyuj nees koj tsis yuav, ntaub xov dab tsi koj tsis yuav. Yog koj yuav ces kuv muab kuv ib tug ntxhais no rau koj coj mus ua koj poj koj sev. Yawg xav xav tias, Koj muab koj ib tug ntxhais los tej zaum kuv yuav tsis yuav thiab, vim yog kuv yog ib tug tub nyob tog kev xwb, kuv nyob tsis tau muaj vaj muaj tse, kuv tseem kawm txuj kawm ci ces kuv yuav tsis yuav thiab. Es yog hais tias koj yeej yuav muab rau kuv tiag tiag no los nws nyob nws nrog koj nyob qhov no na, nrog niam, neb niam xeev laus neb nyob qhov no, es ua neb ntxhais nyob rau qhov no, kuv mus lwm hnub yog tias kuv kawm txuj kawm ci tiav lawm lauj no los kuv mam los coj nws wb mam mus, los yog kuv mam tuaj yuav nws. Thaum no ces nkawd thiaj tau muab ib, txiv xeev laus thiaj li muab ib khub nplhaib nyiaj rau nkawd. Ces hais tias, Khub nplhaib no kuv muab rau neb qhaib neb na, neb sib qhaib. Ces koj coj nplhaib no mus na, coj mus ua puav pheej tseg, ho kuv tus ntxhais los tuav coj nplhaib no es ua puav pheej tseg, lwm hnub neb mam los sib nrhiav na. Ces neb los sib nrhiav ces neb mam li los muab khub nplhaib no los piv, ces neb yog ntev lawm los neb mam li muab khub nplhaib no los sib piv ces thiaj li sib paub. Ces ua li ntawd lauj txiv xeev laus, yog li ces tej zaum kuv yuav mus lawm kuv maj no ces Ntxawm mas Ntxawm Yau mas nyiam nyiam Moj Txiv Kuav. Ces Moj Txiv Kuav yuav mus ces Ntxawm puag lias Moj Txiv Kuav lauj, nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj npaum nkaus li yog twb ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm. Ces Moj Txiv Kuav hais tias koj nyob es kuv mus, koj txhob nco nco kuv, kuv mus lwm hnub kuv mam li los coj koj, wb mam mus puag tim peb lub zos, mam li mus tos kuv niam thiab kuv txiv lawv no. Ces Ntxawm hais tias ua li mas Moj Txiv Kuav, koj rau rau siab mus kawm txuj kawm ci rau tsuag hnub puav, koj los rau koj coj kuv wb mus na. Ua li ntawd no ces Moj Txiv Kuav mus lawm lauj. Ces Ntxawm mas tu siab tshaj plaws, quaj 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 ntsia ntsoov Moj Txiv Kuav dhau plaws puag tim ntug zos. Moj Txiv Kuav mus los Moj Txiv Kuav lub siab mas dai dhuam rau Ntxawm thiab xwb, xav ntsoov rau Ntxawm xwb ces Moj Txiv Kuav zoo siab twj ywm hais tias twb qhaib lawm ces ib hnub twg yeej yog yug poj yug sev. Moj Txiv Kuav rau siab mus kawm txuj kawm ci mus txog tim txiv hauj sam. Ces txiv hauj sam hais tias me tub, koj mus tau ob peb hnub no es koj puas pom muaj tej yam xwm txheej txawv li? Moj Txiv Kuav hais tias ub, txiv hauj sam lauj, koj kom kuv mus saib lawv lub zos nraud mas kuv mus txog lawv lub zej lub zos nraud muaj teeb meem loj li loj. Yog ua cas rau muaj teeb meem? Kuv mus txog ces zej zog ntsiag tag, qaib npua quaj nroo ntws. Kuv thiaj mus khob khob ub khob no, hu hu rau ub rau no cas muaj ob tug ntxhais txawm teb hauv ib lub ru tuaj. Ces kuv tias, nkawd tias kuv yog neej los yog dab, ces kuv tias kuv yog neej no ces kuv ho nug nkawd tias nkawd yog neej los yog dab es nkawd ho rau nyob hauv thiab no ces nkawd tias nkawd yog neej thiab no. Kuv thiaj li muab qhib ces nkawd tawm los no yog ob tug ntxhais zoo zoo nkauj, yog xeev laus ob tug ntxhais. Ces nkawd thiaj li piav tag ib puas yam tsav rau kuv ces kuv thiaj li tias yog li no ces cia nkawd ua li nkawd hais es nkawd diaj zeb tuav cos. Nkawd hais tias ntawm lawv lub zos ntawd ces muaj ib khub nab, zaj nab, thaum twg yog diaj zeb tuav cos ces sawv daws cuab qaib cuab npua ces nkawm zaj nab ntawd nqis puag pem ntuj muab ko tw tsig puag saum tus ncej fuab qag puag saum qaum ntuj ces nqis los noj tib neeg xwb no ces lawv thiaj nyob tsis tau, nws niam nws txiv khiav tag lawm no na. Ces kuv thiaj tias yog li ces nkawd diaj zeb tuav cos rau es kuv mam li tua no ces nkawd tsis kam tab sis mas nkawd hais tias koj tua tsis tau, kuv txiv twb mus hu cov tub tua ntaj tua neev, cov muaj txuj muaj ci tuaj tua twb tsis laib, ces koj txhob ua li ntawd, wb ntshai dhau lawm no lauj. Ces kuv hais tias txhob ntshai, kuv mam li tua kom tau, es yog thaum tuaj lawm los nkawd mam khiav nkaum no ces nkawd thiaj li tias yog li ces ua li los ua li no ces nkawd thiaj li diaj zeb tuav cos ces niag zaj ntawd nqis kiag pem ntuj los ntag. Tus niag loj tsis loj mas luaj nkaus yav cav txoob ho, tib tug mas nplai mas ntxhib khuav xwb. Nqis kiag pem ntuj los mas tib tug mas los txog ntua mas qhov muag mas hlaws hlo luaj ntim xwb. Ces kuv thiaj li muab tua tau lawm. Ces tag kis tom qab kuv rov qab tua tau tus maum lawm thiab ces ib khub niam txiv tuag tag nrho lawm ces tom thawj txiv xeev laus lawv rov qab los saib zej saib zos ces los saib nkawd ob tug ntxhais ces thiaj los pom kuv. Ces thiaj li kom kuv nyob ces lawv thiaj li ua nqaij ua no, muab dej muab cawv los peb noj tau peb hnub peb hmo, qaug cawv li qaug cawv thiab ces txiv xeev laus thiaj li tias kom kuv nyob no tab sis mas kuv tsis kam nyob ces kuv cia li los lawm. Me tub, kuv yeej paub hais tias lawv lub zej lub zog ntawd muaj kev kub ntxhov loj lawm kuv thiaj kom koj mus. Yog li no koj yog ib tug me tub uas txuj ci loj kawg kiag lawm. Ib hnub tom ntej no tej zaum koj yuav mus ua tsov ua rog nrog huab tais Nyav yuav tau. Ces yawg thiaj li kawm kawm ces tom qab no ces tom lawv lub zos no ces nws niam nws txiv, nws tej niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nws lub zej lub zos ces raug huab tais Nyav ib lub hlis no tuaj noj ib tug, ib lub hlis tuaj noj ib tug lauj. Ces nws kawm kawm txwm kiag rau rau lub xyoo ces noj tag ntau li ntau lawm lauj. Ces lawv lub zej lub zog ces twb quaj nrho nrooj thoob zej thoob zog. Ces hnub ntawd lauj, ces hnub uas txog kiag rau txiv xeev laus hais tias tshuav li thaj tsam li cuaj hnub los 10 hnub no xwb na ces txwm hli lawm. Ces hnub no tej zaum yuav txog rau Moj Txiv Kuav niam thiab txiv ntag na, mas saib neb puas muaj me tub me nyuam qhov twg. Yog muaj los neb mus nrhiav los, ho yog tsis muaj ces yuav tsum yog neb ob tug laus ko ib tug ntag na no lauj. Ces nkawd mas tsis paub hais lauj, quaj sib puag caj dab quaj, koj qawm kuv ib chim kuv qawm koj ib chim hais tias, koj niam, wb tug me tub Moj Txiv Kuav mus kawm txuj kawm ci tau tsib rau lub xyoo no tsis paub ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to sov ciaj los tuag lawm. Ho wb los wb tsis muaj ib tug me nyuam, es hnub no muab kuv los tsis muaj neeg nrog koj nyob, muab koj los tsis muaj neeg nrog kuv nyob, es wb txoj kev txij nkawm wb twb sib sib hlub es yuav ua li cas? Ces Moj Txiv Kuav niam los puag lias Moj Txiv Kuav txiv hais tias, koj txiv, kuv hlub koj tshaj plaws, yog muab kuv los kuv tshiab npaum thiab kuv hlub koj npaum, yog muab koj los kuv hlub koj npaum, es wb yuav ua li cas thaum no lauj? Ces ze ze rau lub sij hawm uas Moj Txiv Kuav sawv kev los mus lawm lauj, ces tshuav kiag li xya hnub lawm xwb ces Moj Txiv Kuav txiv hauj sam hais tias, Moj Txiv Kuav, txuj ci ib puas yam tsav ces kuv qhia tag rau koj lawm na. Ces koj mus, yuav mus pab koj niam koj txiv, yuav mus pab koj cov neeg na. Ces koj mus qhov no rau tim nej lub zos mas tej zaum koj yuav mus li tsib hnub los rau hnub mas koj thiaj mus txog. Ho yog tias koj maj mam mas tseem yog li ib vas thiv los ib vas thiv ntau na koj thiaj mus txog na. Thaum no ces Moj Txiv Kuav los lauj, Moj Txiv Kuav thiaj li los. Ces los los ib hnub los pw ib lub chaw, kaj ntug tag kis los ib hnub los pw ib lub chaw. Los los txog hnub thib plaub ces Moj Txiv Kuav txawm los ntsib ib tug rov lauj. Moj Txiv Kuav pw ces ua cas txhua txhua hmo ces Moj Txiv Kuav nco qab ua khawv koob thaiv, ua plaub, ua kiag ib zaj khawv koob ces txhos kiag plaub tug ntxhoo rau plaub ceg kaum ces Moj Txiv Kuav pw kiag nruab nrab ces tsis muaj dab tsov los lauj. Hmo ntawd ces Moj Txiv Kuav sab sab thiab ces los los lig lawm ces Moj Txiv Kuav los ua mov noj tsuag tsuag, sau taw noj mov tsuag tsuag tag nrho ces Moj Txiv Kuav tsaug tsaug zog ces txawm tias ib nyuag qe muag zog rau ib pliag rau mam li los, mam li sawv los ua khawv koob thaiv dab tsov no ces thaum mas dab tsov hlob hlob kawg nkaus li thiab. Ces yawg thiaj li los pw ua cas txawm qe kiag ib qe muag zog ces cia tsaug zog looj hlias lauj. Ces thaum no yawg tsaug zog kiag lawm, ces qhov cub fu zog xwb ces tug niag txiv tsov loj li loj lauj, tab tom nyam kiag los ces kuj yog yawg muaj khawv koob zoo heev thiab, yawg cov khawv koob los yeej yog pab yawg kawg nkaus thiab. Los txog ces tab tom uas yawg tsaug zog tib tug me kauj rais ntxeev lees, tab tom looj hlias lawm ces los txog ntua li ib dag ntawd xwb ces tab tom pliab zog yuav nthos yawg no ces yawg cov dab khawv koob teb nim no xaiv yawg ces ua rau yawg ceeb nkaus yawg tsim dheev ces yawg twb paub kiag tias tus rov nyob ntawd thiab lauj. Ces yawg xav teb tus rov ceeb nkaus ces tus rov teb caws yuav dhia tuaj ces yawg xav teb lauj xeeb rau cov neeg kawm txuj kawm ci ntawd mas lawv muaj xab tib thiab lawv txawm hais tias nim no muaj dab muaj rov nyob sab twg los lawv paub tag nrho ho. Luag tua kiag rab neev los tua kiag lub mos txwv tuaj lawm los nws yeej thaiv tau tag nrho. Ces yawg thiaj li xav teb nrig lauj xeeb ua nws tus rov ntawd taub hau tawg tshe ntxoog ntxaws thaum tus rov tib plhawv tuag kiag. Yawg thiaj li muab tus rov ntawd coj los luas rau tsuab qha ib co nqaij ntshiv ntshiv qha rau qhov cub ces yawg thiaj los ua khawv koob rau ces yawg thiaj pw. Ces tag kis ces yawg txawm tias, Ab, cia theem ib hnub ntawm no es qha tus rov no kom qhuav rau kuv mus no tod tej ob hnub txog lawm ces kuv mus txog ces thiaj li tau ib qho nqaij mus rau kuv niam thiab kuv txiv thiab niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv noj no lauj. Ces yawg thiaj li pw, yawg rov qab nyob ib hnub qha tus rov ntawd qhuav, nqaij qhuav ces yawg thiaj ev nqaij thiab ces qeeb zog thiab lauj. Ces yawg los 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 tsaus ntuj rov qab pw ib hmos tag kis los rov qab los dua. Ces hnub ntawd ces yog hnub thib xya lawm lauj, txog kiag hnub uas nim no muab Moj Txiv Kuav niam mus rau huab tais Nyav noj lawm lauj. Ces Moj Txiv Kuav thiaj li los, tab tom los yuav luag txog zos tab sis mas tshuav pab mas li ib xuab moos tawm xwb ces txog kiag zos lawm tab sis ho txog nraum lawv daim teb nraum no ces los txog nraum Moj Txiv Kuav niam thiab txiv daim teb ces kuj tseem pom Moj Txiv Kuav niam thiab txiv tuaj rauv taws tshiab khiv tuaj nyob tu tej me teb du lug thiab. Ces nws kuj tias, Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tseem tuaj thiab ces cia pw ntawm no ib hmos, tag kis kuv mam sawv ntxov ntxov mus lauj no ces nws thiaj los pw ntawm lub tsev teb ces tag kis kaj ntug plaws xwb ces nws thiaj li ceev nrooj sawv ntxov tsees, Cia kuv mus noj tshais tom tsev lauj no ces tag kis ntawd ces hmo ntawd ces nkawd sib tw quaj ib hmos lauj. Ces ua cas Moj Txiv Kuav pw ntawm lub tsev teb ntawd mas Moj Txiv Kuav tab npau suav tias Moj Txiv Kuav niam thiab txiv mas nim los hais Moj Txiv Kuav mas nim luag, nws niam mas nim luag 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 rau Moj Txiv Kuav zoo zoo siab rau Moj Txiv Kuav tag zaj tag zog li hais tias Moj Txiv Kuav los txog lawm es zoo zoo siab kawg no. Qhov tseem ceeb ces hmo ntawd ces nkawd twb sib qawg quaj ib hmos, nkawd twb hais lus hu nkawd tus me tub ib hmos ces thiaj li npau suav pom nws niam thiab nws txiv li ntawd. Ces thaum no kaj ntug plaws ces Moj Txiv Kuav ceev nrooj los ev kiag nra nqaij rov ces los txog ntua rau ntawm qab ntawm ntug zos. Ces lawv tias, Ub, ua cas koj nyob qhov twg tuaj? Thaum ntawd ces lawv twb muab kiag Moj Txiv Kuav niam cab kiag mus rau pem tsua tim uas lub tsev uas loj loj es Nyav tuaj raws sau se tuaj nqa neeg mus noj ntawd ces twb muab coj kiag rau tid lauj. Ces txog moos ces tuaj kiag xwb, Nyav tuaj noj xwb no ces Moj Txiv Kuav los tshwm plaws ces lawv tias, Tus me tub, koj nyob qhov twg tuaj koj ev ib nra nqaij rau txog koj? Ces Moj Txiv Kuav tias, Au, nej tsis paub kuv lawm? Ub, tsis paub lawm, kuv twb yog Moj Txiv Kuav ne. Ua, es koj niam yog Moj Txiv Kuav ntag los? Cas koj mus ntev npaum no es koj niam thiab koj txiv nkawd quaj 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 koj. Peb lub zej lub zos no ces huab tais Nyav tuaj sau se, sau ib lub hlis ces sau ib tug neeg, ib lub hlis sau ib tug neeg. Hnub no ces yog hnub uas txog kiag rau koj niam hnub na, koj niam thiab koj txiv nkawd hnub ces tsis muaj, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis muaj me nyuam ces muab txiv xeev laus hais tias yog tsis muaj me tub me nyuam lawm ces cia muab koj niam thiab koj txiv nkawd ib tug no ces koj niam hais tias koj niam hlub hlub koj txiv ces cia koj niam mus, koj txiv nyob, lwm hnub koj los los koj txiv neb mam li sib sib hlub no ces muab koj niam coj lawm los ib tsam no nws twb mus rau tim tsev lawm na, tab sis mas ib pliag no 8 moo ces nyav tuaj ntag. No ces moj txiv kuav thiaj li txo plhuav lub niag nra nqaij ntawd tseg ces moj txiv kuav tsis hais ib lo lus li lauj. Moj txiv kuav thiaj li ceev nrooj los mus txog ntua pem tsev xwb ces tsis pom muaj qhov rooj kaw lawm, qaib npua quaj zig qees qab vag tsib taug. Moj txiv kuav ntsia dheev tim lub tsev ces moj txiv kuav niam thiab moj txiv kuav txiv ces nyob hauv no, moj txiv kuav niam ces tab tom sawv tib tug me quaj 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 caj dab ncem ncees tid xwb lauj. Ces zaj no muab hais los xaus li no. Zaj no yog zaj thib peb ntawm moj txiv kuav lub neej thiab huab tais nyav sau se. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuv hais xaus li no, peb sawv daws soj qab mloog lawm tom ntej tuam plaub mus seb ho yuav lom zem thiab ho yuav txaus ntshai li cas thiab mob siab li cas. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.